Cześć, mam na imię Rysiek. W firmie Lenard pełnię funkcję konsultanta do spraw technicznych. To znaczy, jeżeli dzwonisz z problemem ze składaniem mebli, to ja jestem po drugiej stronie słuchawki. W tym filmie pokażemy, jak krok po kroku zmontować zagłówek do półkotapczanu Bed Concept. Zaczynajmy! Czas montażu zagłówka to około 60 minut. Do montażu przystąp w dwie osoby. Narzędzia, których potrzebujesz to śrubokręt, krzyżak, klucz imbus 5 mm, miarka. Instrukcja montażu. Ostrożnie rozpakuj karton, uważaj, aby nie przeciąć materiału zagłówka. Sprawdź kompletność okuć, które powinny być w zestawie z instrukcją montażu. Przy rozłożonym półkotapczanie wykonaj kolejno czynności. Pierwsza – przesuń materac do tyłu frontu. Druga – wyciągnij element DT, który podtrzymuje materac. Trzecia – zdemontuj dolne listwy drewniane zgodnie z instrukcją montażu. Uwaga! Wypinaj ruchem kołyskowym, nie szarp do góry. Zamontuj okucia o indeksie USB-C na metalową ramę łóżka, wsuwając na konstrukcję. Uwaga! Miejsca montażu okuć są podane w instrukcji montażu. Dokręć okucia do ramy łóżka za pomocą śrub o indeksie SPI2. Użyj do tego klucza imbusowego 5 mm. Rozpakuj zagłówek z folii. Sprawdź, która strona jest jego górną częścią oraz zweryfikuj kierunek zamykania poprzez zgięcie zagłówka. Uważaj, żeby nie naciągnąć materiału. Wsuń zagłówek w zamontowane okucia. Zamontuj go symetrycznie, wsuwając ostrożnie w uchwyt. Sprawdź, czy odległość od zagłówka do ścianek mebla jest taka sama po obu stronach za pomocą miarki. Przygotuj 6 wkrętów oraz śrubokręt krzyżakowy i wkrętarkę. Każde z okuć posiada 2 otwory, przez które należy wkręcić wkręt. Ponownie zamontuj listwy drewniane stelaża pod materac i dosuń materac. Wysokość materaca wraz z pościelą nie może przekraczać 22 cm pod zagłówkiem. Pamiętaj, zawsze przed zamknięciem półkotapczanu należy zapiąć pas, który zabezpiecza przed otwarciem się zagłówka. Przy zamykaniu aseguruj front mebla. Zagłówek gotowy. Pamiętajcie, jeżeli byście mieli jakiekolwiek problemy z montażem, śmiało dzwońcie. Pomogę. Cześć.